ছাত্ৰী আজি শিক্ষিত তেওঁলোকক কৈ দিয়ক বোপা মোক ভাৰতৰ সংবিধান কিতাপ এখন আনি তাতে চাওক তাতে লিখা আছে ভাৰতৰ সংবিধানত 6 শিডিউল এই 6 শিডিউল কিয় দিছে পিলো নাঙা পিগে কাৰ্বি আংলংকে মেঠা ngaji tandung ari jirung terule dolama pimpinan caklo MP kai dolo Omar Singh disodoro aphoben opolong bison bekai mondol committee pe election judat pen pulong te aceklo wen Farokrinira foke dan tum kilu jiapan mubang bom Emilia election plan ke Surya Tom Mandet Tahan Ulungo Skip Aton Tinlong Acik Pusi Lanjang dan Pilo Aton Election kata kalau Ulungo Nah itu yang si Rublong Kirong Hang ASDC Rong Kim Tanon Kongres Jilson Se Kongres Rosna BP Kongres Luto মনে হচ্ছে কথা কারণ সরকার নাই এমপি নাই এমএলএ নাই এমসিও নাই কার্বি আংলং তো আপনাদের আশীর্বাদ আপনাদের মরম আপনাদের হয় এটা যে কার্বি আংলঙত অপজিশন শূন্য কংগ্ৰেছ 0 আৰু লগতে APSRC 0 আৰু বেলেগ ৰাজনীতি এমসি কোনোবা আছে নেকি এমসি আগত সিংৰং নাই এমসি লং বিছন বি আছে লং বিছনে এমসি আছে চিন্তা কৰিব নালাগে গতিকে যিমানখিনি আঁচনি সেই আঁচনিবিলাকক আপোনালোকক উপহাৰ দিব লং বিছন দিয়ে দিব বেলেগ দিয়ে আমাৰ দলে দিব অমৰ সিং পিছাই আপোনালোকক দিব সন্মানীয় ৰাইজসকল সেই ৰংঘা সমষ্টিত মোৰে ঘৰৰ সমষ্টিত আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদ আৰু মৰম পাই আছে আপোনালোকক সহায়িতা কৰিব লাগিব ইয়াত ৰাস্তা পদূলি হৰেণ সিং মেধাৰীয়ে ভোট বনালে যিমানখিনি হৰেণ সিং লাপে মেলিটো লাডাখ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং প্ৰভাৰী লাপে নেকো প্ৰভাৰী লাপে EMMAC board chairman lapen kandok kawe board lapen mondol pen kewang abang pubang piatuman ini tung kandok kawe da chini lo nilihan lo non BJP labang sawa kandidat lo non MP kili galong niliben Omar Singh diso kandok weda arjulong lo gadi lasi nangli tung phan nangli chuning wi abang lahan lo je non incorrecto kali nangli tum akang hon nangli tum akajing so lapen nangli tum support incorrecto kali bangke noran rom modia phan ili tum pangtang nengi lapen ili tum ada ong dum aboten North East totally all India level kota highest percentage ili tum da 6 autonomous district labangsa konsensi pen kepalongia phansi nang itu kadok kawela BJP simbol pidong simbol ongbor pira BJP aphan Narendra Modi aphan dakon pidur dangpo busiano tim phana chuning rilo lapen labangso MP kilik labangso MP sonolong bangke ni tum rongkang bangke rongkang konstituensi bangke kidamtang wana vote long MP election laso am sisi 10% increase ko kusi ni tum ning kilo bangke am sisi ki claim kidamtang bi ko kusi ni tum dak ni da ning ni litum ladak BJP asonjong si haidet sudah sih unang linakar juga nggak tahu jong sih labangso MP election niltum Bharatiya Janata Party
apartment kacu toyun itum kacu manai IMP candidate tu kaya umur sing alang lepan itum tak ong dong vote pe hai to dong si ki ong dong vote pen alang lepan pe hai long lo lepan ke alang li hai det lo pulote nil tu marah bang ke asana asana scheme do lake muhe jong da itum CM sa da ningje lo je urunodoi pustame solo tu kan especially solo tu kan urunodoi pustame no MLA election of Frank MLA election of Frank bang ke urunodoi kelong le tu mahakam ta kidu ke lagarat tu mak urunodoi scheme ta long kon ko selang ta lam chap chak lo aku nil tu mata ning kilo lapan jong si la so teng pulote nil tu ta rata panna hoche 100% lapan ke lahan tu se ration card kavi family tu kan kidam tang ko lun thelong lo ye ration card kavi pen pena kisung chitong nang kar biara ta kidu der tu mak so kisung long bang ke ise kisung ke lahlo mane so der ne der pulote isu gachilang je thanda Ayushman card talong le rasu ये गवर्नमेंट पेन भारतीय जनता पार्टी लबासो सरकार पेन मोदी नरेंद्र मोदी लबासो सरकार ang kacari peन सरकार mana bangke Ayushman card kitame isu itu ke laga family don pen natela और बिने किसरी लो ration card dulu bote ada ka bangke sia family kan ate ni depan lak सरकार में से ration card kelong le tum kanan tu tame non ke angji election tu det lo te MLA election ang hote ni tum ration card kelong le family ration card bangke palong ko si lekin ado ko bita ning khelo